Oke guys, masih bersama channel Santong Manu guys. Edisi hari ini kita ruak-ruak guys. Spotnya pinggir jalan guys. Semak-semak belukar, mantap sekali guys. Oke guys, langsung saja guys, lihatin seruannya guys.
Oke guys, edisi siang hari ini poin juga guys. Mantap sekali guys. Pertarungan yang sangat seru guys. Walaupun panas tetap semangat guys. Oke guys, jangan lupa like, komen, dan subscribe guys. Terima kasih. Assalamualaikum.